ya ye. Okay. Ọna wẹ wa ta yi ba. Ọsẹ. Ọ vbe jẹ ne tota yi. Yo, I dey feel like night is here. Oh. Mẹ wẹ, e jẹ ni, ẹ, o sẹ ti si ẹ, eh? Ọ ma, gu mẹ ha si ẹ ni, ọ ni jẹ so that ma la wa ni. Okay. Ọni, Larry, Aje, a prophet ni ma vbe jọ ẹyọ. That prophet na, ọ vbe yan rre. Oh, yes, yes, yes. Guess what happened? Why here? Otu eghe na nọ. Otu eghe nọ. Jesus Christ. Wa miẹn ne prophet ta. That what? A wẹ te prophet na wẹ te ọ rhie rhọkpẹn emwa na, I wẹ ọ họn vbe ma gha tae. E prophet wẹ exactly imina ne ima vbe uwẹ mina. E prophet ta. Hold on a minute. You mean wẹ imina ne ima vbe uwẹ mina? This way we get na team up, yes, fight man. Exactly. Same thing. Eri prophet ni ya ta egbe wọ vbe. Ikpo ni na rọ yan vbe na Osanobua. Ha! Ye James, eri a vbe khian. Ọni agbọn na dinmwi gbe o. I will just hold on a minute. You mean your mom and my mom are responsible for what we are doing? Wa ya ta ma wẹ na, a ma la yin o, a ma la yin o. Egbe wọ vbe ne prophet ni ya ta. Ye je. I mean, they're the cause of our problems. Ne ọ wa di mẹ, o iye ne ọ wa bi mẹ. Mẹ home mother. Ọkọ ne vbe ya ni ma e ru ni iran, eh? Vbene ru ni iran sẹ, I ru ni iye, I ru ni iye mẹ. So ya vbe tini, ya na ya vbe a mind ni ya va ya fight ma. Cause us pains. Ah, God. Iye mẹ na mi nọ vbe koko a. Ọ mi nọ na mi nọ vbe na mi nọ kpọn. It's okay, okay. This is my judgment. And it's final. I ma i tọ egbe ọnii ghi miss you ẹre iye mẹ vbe owa na. Yes, yes, period. Iran rhie emwa na. Vbene, in fact, I will get them arrested. Emwi gha lọghọ uke wa mwa siẹla nu ghe guẹse o. Ukpẹso wa udian nọ rhie kuẹ nu ghe guẹse. A gha gbudia gbe gbe, ya tẹ ovbi tẹndo. Ikpẹdẹ eva I wa ye na ni ke wa tie ọmọ na. Ọ ma mu phone mwẹ. Iye wọ rre owa, ẹ vbe ehe ne ọ yo, ẹ ye ugbo, ẹ ye ogo. Ọ dobọ vbe ye ẹki ẹghẹ vbe sẹ ne a ya la owa. Phone wa rre igọ, ọ ka na ma mu. Ọ ma mu phone mwẹ, ọ ghi sunu na, a do rre owa. Ama, de tama ghi vbe mu irẹn ghi vbe mu phone mwẹ. Nughẹ ya ye ohu mu ọmwa zẹ, ọ gha sẹghẹ o, wọ khian rinmwian. Aye, kẹrẹ de Maria yọ pastor ni. Ọmwa na wẹ ne uwẹ vbe ye ekhọe wẹ rhie wẹ, sẹ wẹ ne ọ ta dẹrọ na wẹ, wẹ dẹrọ ni, wẹ na igbo ni na rre evba ni, ọmwa wẹ na tama mwẹ. Wẹ ye wẹ rre wẹ, wẹ rre ye wẹ mu emwi ne uwẹ ru, wẹ emwi ne uwẹ ru, emwi ne uwẹ ru. Kẹrọ emwi na wẹ ya tie uwẹ fo. Uwẹ wẹ vbe yerre nẹ, mẹ nẹ, ẹ o de, wẹ ma rẹn nẹ. Ẹ rẹn for time o, toto ọ di ma ke kure. Mẹ fi ko ya mẹ nọ vbe dia. Awa wa. Mẹ wẹ vbe da dia. Isẹ gie ọmwa nọ vbe ere court, ama wetin ne ti gbọmwa lẹ, or wetin anything. Wẹ ma vbe, wẹ ma vbe, mẹ wẹ ti vbe sẹ ne mẹ a. Ẹ mẹ wẹ atọ na ma. Erha ne te gbe vbe wẹ nẹ. Ẹ? Sẹ wẹ wẹ na kide wẹ kọ yi. Wẹ, mẹ vbe ta. Ọ wẹ ke na vbe a pray. Ọ ma ne erhunmwu vbe ne erhunmwu. Osanobua vbe rhie, Osanobua vbe rhie, ọ vbe ye wẹ vbe rre. But vbene pastor vbe ta, ọ wẹ iran vbe a ne erhunmwu. Mẹ ru so wa. Eso ne uwẹ vbe ya su mẹ. Later na. Ẹ nu vbe ya ru iyo, vbe ya ru emwi na na. Understand? No wahala, wẹ sẹ. Later na. Later na. Ọma na. Okay. Yọ wia. A miẹn emwi na ru lẹ nẹ ladian vbe idagbo agbọn wẹ gbegbe. A miẹn emwi na ru lẹ nẹ. I ma miẹn period mwẹ. I ma miẹn period mwẹ, I don't understand. I ma miẹn period mwẹ, ọni mi wẹ iran ma, then u ma understand. Hell, a deghẹ u ma miẹn period wẹ, u biẹ obọ ọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn nian. Hia na, te I gu ẹre na, ne u miẹn eke na gu mwẹ wan nuẹn. Ya flush ẹre fua. Ne I gu wẹ flush ẹre fua? Hospital ma na flush ọmọ. Mẹ gua kpannẹ ẹko. A pastor, mẹ gua kpannẹ ẹko. A doctor mwẹ, pastor nọ vbe church. Ẹ wẹ ni. A vbe miẹn hospital ne na kpannẹ ẹko a? Hospital wẹ iran kpannẹ, a vbe miẹn hospital ne na kpannẹ ẹko. Ne doctor wẹ na, nọ na ye pastor, evba ni church na biẹ hospital. Eh? Ẹ gha be, ẹhẹn, eba mẹ miẹn otọ ẹre. Nọ na pastor ni ọ sẹ ọmọ na miẹn ọmọ biẹ. E patient wa rhọkpa, rhọkpa nọ e biẹ rọ, iran rhọkpa e biẹ. Ọ vbe kherhe ọ vbe kẹ, wẹ khian vbe biẹ rhunmwuda church wa yo. Wẹ iran ya pastor nọ rriọ nene emwi. Jessica, Jessica, ọmọ ọkpa kẹkan ne ọ rre uwẹ ẹko, u khian ya rhie fua. Levba sẹ evba, emwi ne imẹ ya ru wẹ ọvbe ẹdọ, ẹ uwẹ ọre uwẹ ta na. Iya, ẹko wẹ ya, ẹ mu ọmọ ẹko. Mu ọmọ ẹko, mẹ ọni re kpan nọ. Moreover, imẹ vbe sile fo, udẹgẹre, imẹ sile fo, imẹ mu egbe nian ya biẹ. Ah ah, na gu emwi na. Wahala, cheat on thing. Ẹ o, 30 something years old, u ye sile. Hey, ọ wa ma, u dẹghe ne ọ si ẹre life ni na khian na balance dẹ. This life is not balance. Ẹ o, ne ọ gualọ gualọ, ne ọ ji igho dọmọ dọmọ, wẹ ne ọ wa hanmwa, uwu khian ya kpan nọ. Jessica, gbe irẹn mọ. Gbe irẹn yan wẹ na rre Jessica, ọmọ na mwẹ ra mu gie rre. Wẹ ọmọ ẹko mẹ. Ẹ miẹn emwi ne Musa khian miẹn vbe gate, rhunmwuda wẹ ghẹ madam, wa gbọ wẹ ye egbe. Life ma balance, ọ ma balance wẹ ya si wan na. Yeah, depends on eke ne u mudia yi nọ. Vbene imẹ yọ ghi mẹ wa balance, u miẹn eke ne u mudia yi na, to balance. Do a wẹ wẹ, do ma vbe wẹ rhie mwẹ rrie hospital vbe. Yeah. Hospital vbe rrọọ. Ọ gie ukhunmwu ma mwẹ. La Jessica, I i te rhie wẹ a rrie vbe, do a gha khian khian. Tobọ a khian kọ, I ma kpannọ ọmọ dẹ. Ma lele mwẹ, vbene iran rhọ fan do wẹ. Wẹ ti ba kha. Wa na. Yan wu, ẹ gha ku. Silabala, mọ ko nọ. Lare. Ni lare na hian. Nonsense life. Ase mwẹ. Ataivbi tẹn do kpo ni yọ ọmwa gbe o, ẹ ghi bu ọmwa ru ọmwa. Ọrọ vbe tẹn do kpo ne erha ọmwa gbe o, ẹ bu ọmwa ru ọmwa. Vbene a ghi re na nian, erha gha ru nẹ o, ọ ghi sẹ ẹre mọ. Vbene a ghi ye na nian, iye gha ru nẹ o, ọ do gha lọghe mọ. Emwi ne erha ru, emwi ne iye ru, ọ ghi kpokpo emọ o. Iye gha ru nẹ, ọ ghi sẹ ẹre mọ. Awa nọ. Ukpẹso vbe agbọn, emwi gha sunu, a ghi ghe gbe ẹse o. Ukpẹso vbe agbọn, emwi gha sunu, a ghi ghe owa ghe. Do wa ye, do yọ kede, a ghi ghe gbe ẹse o. gha gu ẹre dia rẹn. Oh my goodness. I ya ye uwẹ ẹre emwi ne I ho, rhunmwuda ọ gha re emwi ne I ho. Yes. I just hope it's not what I'm thinking. I just. Owẹn ne ọ koko ude. Owẹn ne ọ rre ukpa ne ọmwa vbe avan na ya dẹghe. Wa ghe ibu uwa rre. Ovbi mwẹ, ọ ke ba mwẹ ukiasi, ọ ba mwẹ oghe, ọ ba mwẹ ẹmwẹ ne I khian sẹtin siẹn ne egbe mwẹ. Wa ghe ekhọe mwẹ ghe. I gha dele ma zẹ ne I ya rria, ne I ya si ovbi mwẹ esagiẹn wọn vbe ẹko. Wa ghẹ siẹn mẹ, owẹn ne ovbi ẹtẹ. Wa rhie ogha ne ọ kẹkẹ mwẹ, wa do khuẹnniẹn mwẹ. Ẹo, I mwẹ azẹn ne I ya rhie kia, ne I ya rhie khuo, ne I ya si ẹre ẹko wọn, wẹ ọ gha hanmwa, I ghi si ẹre ẹko wọn, I ghi si ẹre ẹko wọn, ọ ghi le esagiẹn rre. Ọmwaikọmwa ne ọ ghi wẹ ne ọ ghi si efa na ghi yọ nẹ egbe, ya khuẹnniẹn vbe asọn, ya khuẹnniẹn vbe avan, ya si eve yọ egbe owiẹ, ya si eve yọ egbe vbe ota, ẹ gie egbe ọkhọ hiehie. Gie esagiẹn, gie esagiẹn, esagiẹn ne ọ gha lẹga wa ẹre, ne ọ gha lẹga ẹgbẹ, ne ọ gha lẹga ẹgie owa ẹre, ẹ gie egbe ọkhọ. Ena ẹre, ena wa nọ wa ẹre, wa wẹ nẹ. Ọla. Emwi gha sunu nẹ, a ghi rrie. Sister, oyo. Tina, Tina. Emwi ne ọ ya mwẹ viantian mwẹ, ẹkpẹn ne u gha khama mwẹ vbe. Iran ma supply ma. Cause I do ghẹ na wẹ ne u do a mudia khẹ mwẹ, ọ ye na miẹn do a waste your time. I wa zobọ nẹ ba nẹ na wẹ I wa lẹ na rre. Come, let me see. Egbe vbe ru. Ya do check it now. Egbe wa yan. Egbe wa yan. Wẹ kue gba mẹ kue. Ah, ọmọ kẹrẹ, be careful me o. Ah. Sogie. Sogie. Madam. La wo, wo, epire, epire, la wo, epire. La wo, Eko, madam. Ya yi wẹ umẹmẹ ne ọ gha ru otọ na. Vbene I ghe wẹ na nia, suẹn guan. Honey, I i mwẹ emwi rhọkpa, like, I ma understand emwi ne ọ ru ta. Emwi na na nọ sunu ne I ma ọkpa eva. Evie! O nọ mu ni kua. Awa! Ovbi mwẹ sẹtin wu. I ma mọ nọ wu. Ovbi mwẹ sẹtin wu. Then you better start explaining to me now before I change my mind. Oh my God. Who is the father of that child? Ah, honey. Esogie, Esogie mwẹ ra mwẹ, gberra wẹ. Evie! Evie! Vbene I ghe wẹ na nia, if you talk to me, who is the father of that child? Oh. Ivie. Oh. Ah. Emwi ma na kun ikpo a. Arre, ma do ẹpi mwẹ o. Ah, ma do ẹpi mwẹ. Ma do ẹpi mwẹ. Ah. Arre, ma. Ah. Alawa, alawa o. Alawa, alawa. Alawa. Kọ, vbọ khin? I họn egbe ma rran Esogie na dee na, kevbe wẹ egbe ọghomwẹ ne I khian ta na ko hia rre emwa. Emwa. Baba na. Baba na, pastor na. Ọ si egbe ẹre na. Ivie, vbọ khin? Vbọ sunu, vbọ sunu? Vbọ khin? Iye nọ vbe uwẹ. Nọ vbe ọmwa ne ọ biẹ Esogie na. Wẹ na khuọn ta. It is good wẹ wa ya rhie ima na. Wẹ na khuọn ta. Wẹ tama uwa ọmwa ne ọ biẹ Esogie na. Ivie, u họn ẹmwẹ ne ọdafẹn ruẹ ta na? Ovbi iye mwẹ ne iye mwẹ, ovbi iye mwẹ ne ma ya rre. Ẹwẹ ne ọ gu ima guan, ma danmwehọ. Speak up. Ovbi guan. Vbọ khin? Nene emwi ma i guẹ ta. E brother Egbe, guan, guan, eh? Tai. Vbene agbọn ya wa rre emwa na, wa ta. Ọ kue ye ẹse. Te ima ghi kherhe kherhe vbe emwi na na suẹn. Ma vbe ivie. Hello, ye. Eye. Mẹ suẹn owa nẹ. Ọmwa rhọkpa i rre owa o. Ẹ o. Egbe rre owa. Sokpan ọkpa nọ ne tian kie, iran kie gate ye otọ. Okay. Ọ ma mẹ rre owa, ma khẹ wẹ o. Ẹmwẹ yọn. David gu mwẹ. Ọ ma. La ovbi iye, gie a gha wa emwi ne egbe, saki ọkpa ma gbe. Gie a gha wa emwi ne egbe, ne a ghẹ do fi dọ o, ne a ghẹ do rro o. Gie a wa emwi ne egbe, ne a ghẹ do fi dọ, ena ma o. Evba i ru o, na u na, na ghi ma. Emwi na wa ne egbe, ọ ma kẹke na wẹ o, ena ghi ma o. Ọ rhia eni, te ọ rhia ẹgbẹ, te ọ zagha ẹgbẹ o. Ọ rhia eni, te ọ zagha ẹgbẹ, ọ si okue esagiẹn o, la wo. Egbe. Ah! Egbe. Wẹ a ta wẹ ne uwẹ a? Eh? Wẹ ta wẹ ne uwẹ? Egbe, I ma na ye kherhe kherhe ni khin na. Egbe, you can't continue with this. Egbe, ọ vbe ye ba vbe wẹ khin, we are blood. Na ye mọ dọ rẹ. Ah, wẹ ka ro otọ. Ẹ ka wẹ, ẹ wẹ a ta wẹ ne uwẹ, ẹ ka wẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ẹ ka wẹ, wo ma ta ya vbe ya fẹn wa. Eni yere ni ya, sẹ ni mi wa. For what? Wẹ enjoy. Just give it. Egbe, Egbe, no. Oh my God. Ma gha wẹ emwi ọdọ ma ye kherhe kherhe. What? Hey. U mean wẹ, Ivie, u mean wẹ, wẹ wa vbe tuẹ. U mean wẹ wa vbe tuẹ gha wẹ emwi ọdọ ni. You guys were sleeping together. You were sleeping with each other. Ọmọ ni ma biẹ. Hey! Ọni la wo wo. Ọni la, ẹfọ wo kha gha nọ. Ẹfọ wo kha gha nọ. Ọni la wo wo. Ẹfọ wo kha gha nọ la. Ẹso gie owu ẹdọ la. Ha! Ẹ o. So, wẹ sẹtin vbe do egbe na. Wẹ sẹtin wa do egbe na, so mi wẹ te u gha mu mẹ ye ẹko kẹghẹ ne iran. Ọ, wẹ na mu ọmọ, ọmọ na ọghe mẹ, wẹ na mu gu mẹ. Bros, bros, bros. Ọ ye na mẹ, ọ ye na miẹn wẹ mi, ọ ma ye mwẹ wo da wa gbọn ẹre na khin. Wẹ na ẹ wẹ, ẹmwẹ na wẹ ko, ọmọ ne imẹ ma biẹ, wẹ na mu ẹko bu mẹ a dee. U na mu ẹko bu mẹ a dee na koko ọmọ ne I ma biẹ. Ọni ọghe Esogie nọ, ọre Esogie ẹmwẹ ra vbe wọ, ẹre Esogie wẹ nọ. To restore our marriage, you went and slept with your own brother. Wẹ, ah! Emwi ne ọ sunu vbe ẹghẹ ne ọ gberra ne I ma rhie obọ lele, ọ do gha sunu na. Ovbi ukhọ wẹ o. Ovbi ukhọ wa khin. You are such a fool. You are such a fool. La wo wo nọ, ẹ mu wo kaka nọ. Wẹ ni vi, I beg wẹ te wọ ma gbọn, ẹ o khin. I te wọ ma mẹ, ẹ o khin. I ma ẹ wẹ, wẹ wa vbe gu wa. E fi eri a o. A nọ vbe ẹko tuẹ, wa vbe tuẹ na, wẹ vbe ọdọ amẹ. Brother. I'm so disappointed at you. You know what? After this, wa gua rrie owa, emwi ya wẹ, wa rrọọ ẹre. Wa wa vberriọ. This marriage is over between us. Iwu ne ya ke wa kọ ẹ. Don't talk, my friend, just keep quiet. Shut your mouth. Let me say something more. I will shoot you. Emwi na na nọ sunu na, ẹ obọ ẹkan. Ẹ obọ ẹkan, ẹ na suẹn. Emwi na ma ru sẹ, ẹ sẹ si. Emwi na na nọ sunu na, foundational problem, ẹ nọ. Ẹ ya ro kẹkan ghe ẹre. Manipulations. Ọvbokhan kẹkan ọtiọnrẹn, they were under manipulations. And a foundational problem nọ, ne ọ suẹn vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre. Ẹghẹ ne ọsiọre na rhie egbe bu mwẹ gha die office mwẹ, I miẹn umian, I na vbe la erhunmwu nẹ, rhunmwuda iran otọ ẹre ne iran rhie life ọghẹe. Egbe khian te gbe gbe ẹre rua, rhunmwuda emwi na na na. A ma na la erhunmwu na gbe ukhu ẹre rua, vbene ọ sunu na, ne ọ khian sunu generation to generation. God forbid. A kẹkẹ na la erhunmwu yọ, rhunmwuda a ma na la erhunmwu yọ, vbene ọ ke gbe iran, gbe iye iran la ivbi egbe, ọ vbe ke evba ni vbe suẹn. Ọmọ ne iran rhirhi biẹ, erriọ ọ khian sunu. Rhunmwuda ọnọna nian, a wa kakabọ vuọn ne erhunmwu ne a wa break yoke na. Lahọ, brother, u fu ekhọe rre ne u ya bọ, rhunmwuda ẹmwẹ ọnrẹn. Lahọ. Eo, vbe mwẹ, wa lahọ, wa lahọ, wa lahọ. Egbe emwi ne ọ sunu na, ọ te khẹke ne I gu ukhu ẹre rua vbe ẹghẹ ne ọ gberra. Emwi ne ọ te khẹke ne I ru nọ, sokpan I ma ruẹ. Nẹkpẹ. Nẹkpẹ, I mu owa vba. Ya sẹ ọghe iye Osayoke. Rhunmwuda ẹ khian te tama mwẹ wẹ irẹn mwẹ igho, a do ẹki nodẹ, ọ vbe khian emwi vbe ẹki. La ọma, irẹn ne u rhie aro sotọ vbe egbe Osatin vbe ọchọ. Ẹ i wẹ te emwi rhọkpa sunu, a wẹ ikun ne iran ku, u do ẹre ma vẹ mẹ. I ho na wẹ sotọ vbe egbe iran. Ma. Na wẹ sotọ vbe egbe iran. Ikun iran eva ka gba ku na, ẹ i ku obọ ma miẹn uhunmwu ẹvbi ẹ iran eva ka gba ku. Ẹ iran ku na, ẹ i ku iran rẹn nian na. Ikun ni ọkpa. Mẹ tama wẹ wẹ mẹ ọvbehe rọ. I wẹ ne u rhie aro ye otọ. Ẹ i tama uwẹ. I ke wa vbe dia, wa vbe sotọ vbe egbe iran eva. Orhiọn erha na ya kpọkpan, orhiọn erha na ya levba, orhiọn erha na ya ye ugbo vbene iran eva ni wa digba sẹ, idegbe wa vbe do mu ẹvbo iran degbe do mu ba ẹre. Imẹ wẹ ne uwẹ mu iran ye eke nọ wẹ. I wẹ ne u rhie aro wẹ sotọ vbe egbe iran, ẹ i tama. Agrikpa eveva ni idegbe wa mu ne iran ba ghi mẹ. Wa winna nọ. Ọma. Ẹ, ya sọ vbe, ọghe tie sa, ọ ya ma ya kpe tẹtẹ vbe yọ. Wa vbe ya ọkotọ, wa ni wa vbe ya ọkotọ, mẹ winna ya, wa vbe winna wa. La ya. Odaro la nu ye gbẹse agbọn do. Emwi gha bẹghe wẹ, u ke wa ọmwa kpokpo wẹ ne u ghe gbẹse o. Emwi gha lọghọ, u ke wa ọmwa siẹla ne u ghe gbẹse o. te ma kere ma ya gua. Ọmọ ni a ta sa lọ ya. Ẹzọ tian wa ke a ke. Ẹgo tian sẹ ye na. Mama mi otian. Ẹ, ọni mẹ ta na, Osaẹtin rre na ye na o. U ke wa tọmọ tọmọ ivbi obo ne iran khu vbe ẹvbo. Wa na wa kpa ye owa rre ne ovbi adesẹ, wa na wa rre ẹzọ tian ya tota. Rhunmwuda ẹghẹ otian ye na. Mẹ gu Osaẹtin na kpa sẹ mwẹ mudia. Ha! Wa rrie ka, wa rrie. Wọ́n ní kwa bi wa o. Ma de vbe ọ sunu. Sister, vbene ọkpa sunu o. Sister, vbene ọkpa sunu, te ima ya ku. Ọ te ma te ya gualọ, ma ma miẹn ma na suẹn ku. Ẹghẹ otian ye na ni, ọmọmọ wẹ gu guan. Sister, vbene ọkpa rrọọ, ma levba sẹ evba, imẹ te vbe mu emwi lẹ nuẹn. Ẹmwata. Vbene ọkpa rrọọ. La ovbi iye, gia gha wa emwi ne egbe, sagiẹn ọkpa ma ke. Gia gha wa emwi ne egbe na. Hey! Ẹbọ wẹ vbe rrie owa ẹ? Wẹ wa kpọkpan na? Avbe ọkpa gbọn vbe owa ẹ na fian ladian na wẹ iye ke. Vbe rhie ẹse, emwi owo ne ọ khuo ẹhẹn wa rrie. Sister Gele. Sister West. Rhie ẹse na vbe ya rhie soda vbọ. Yes, sister. Evba i ru ona, ona na ghi ma. Emwi na wa ne egbe, ọ ma kẹke na wẹ o, ena ghi ma o. Ọ rhia eni, te ọ rhia ẹgbẹ, te ọ zagha ẹgbẹ o. Ọ rhia eni, te ọ zagha ẹgbẹ, ọ Ishi! Tẹtin! Esi ta da gbere wan na nọ, mi lọ kigho ma dẹghe ma wẹ. Sister, eh? Oh, wa ta na, ni sister, eh? Ọ wa mu imẹ fian nẹ a? Eh? Ebe wẹ yin ogbe. Sẹ mi a, eh? Sẹ mi a, eh? A ri owa ya do wa wa. Egbe yan! Nene mi. Egbe yan! Ọni vbe to miẹn o, Osanobua. Ah! Gbọ na miẹn o. A miẹn emwi na ru lẹ enẹ ladian vbe idagbo agbọn wẹ gbegbe. A miẹn emwi na ru lẹ enẹ ladian vbe idagbo agbọn wẹ gbegbe. Sister, mi ti jo, the one say we no talk. Abi Osatin a? Ehe, Osatin rre owa na, Osatin ọ wia nọ, ọ wẹ ba họ si, ọ rhie kevbe uwa ẹre, wọ kpẹdọ agba umiẹnmiẹn vbe uwa. Oh, sister, ya rre owa, Osatin kpa ye owa rre. Eh? Iye, I na rre owa. Eh. Osatin kpa sẹ mwẹ ye owa rre. Wẹ a rre owa, Osatin kpa ye owa rre. Ọ ma vẹ mẹ, I ma. Oh, sister, we na tuan na. Who want to see you in jail? Ah, a plan wẹ nọ, abi? Plan wẹ nọ. Made. Oh, sister, I met him. Ah, see me here. See me here. Made. Ih. Made. Iran, Osatin a rre owa. Made ye rre owa. Made na rre owa. Osatin ye rre ọkpa. Made wẹ lele imẹ a rre odọ ẹtin Osa. Made wẹ rhunmwuda wẹ Osatin rre owa. Irẹn ye rre ọkpa. Mẹ vbe sẹ evba, Osatin vbe ye rre ọkpa rhunmwuda irẹn rre owa. Odẹ mwẹ na ma vẹ ne imẹ. Hihi, ma vẹ ne imẹ. Made! Ọma, ọ ya kọ mwẹ rre nọsẹ. Ya ti uwẹ. Ya enjoy. Ma rẹn nẹ, ma rẹn nẹ. Ọ yẹ ni ọ. Ẹtiosa, tọ ọdún mẹ ya baba na mẹ. Ẹ, Rema. Ẹtiosa, tọ ọdún mẹ, ọ ya baba na mẹ. Mẹ Ẹtiosa gha rhọvbiẹ rhunmwuda uwẹ, rhunmwuda uwẹ, I na wẹ ne u lele mwẹ na. Uwu mwẹ ne u rhie, I wa tota ye owa rhunmwuda ọtuẹn rre owa. Wa tota wẹ, uwu ẹre I ru na, ọkpọn ma kpe, owa ma kpolo, u ma wẹ soso. De ne uwẹ i tota na, I gha na, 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 mẹ Ẹtiosa gha rhọvbiẹ mẹ rhunmwuda uwẹ. Ọ wẹ Ẹtiosa rhọvbiẹ wẹ mọ sia. Do wọ siẹ, wa ọ ma nẹ na wọ siẹ. Do ẹ tu wẹ lele mẹ. Unu ọrọ kẹ. Ah, ma ke mẹ ọ ti wẹ rhọvbiẹ. Gunu ẹ, ọmọ mọ nọ a, ne u na nọ ọta. Made. Ọmọ mọ nọ a, I nọ wọ ta, ọmọ mọ nọ. Dọ ọmọ mọ nọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, uwẹ rhọvbiẹ. Ẹhẹn. Uwẹ rhọvbiẹ mẹ. Ẹhẹn. Made. A khian vbe otọ yi. Ah. Wa do momo hin nọ ta. Da ọmọ mọ wẹ hin mẹ nọ ta. Ẹ rhunmwuda uwẹ nene Ẹtiosa na rhọvbiẹ mẹ. Ku uwẹ o, ke Ẹtiosa o, ke uwa eva, uwa rhọkpa ne ọ ma obọ vbe ẹrọ, uwa ju uwa ya baba na mẹ rẹ, wa miẹn, wa miẹn, utọta wa na, wa ghi ru na, uwa ye a ru na. Agbọn kẹkẹ ne ekhue mu, wa ju uwa. I ma lele o. I ma tama wẹ ba na yo wa o. Wẹ na wẹ, sẹmi a, wẹ na wẹ. I ma tama wẹ ba na la wa o, wẹ na wẹ. Anọ mu kọ nẹ na, te na hẹn ya wẹ, ọ rre nẹ na. Te na hẹn ya wẹ. Nẹ, mu kọ nẹ na. Sẹmi, sẹmi, sẹmi. Okay, vbene mu kọ nẹ na la hẹn wẹ. Sẹmi, sẹmi. A miẹn emwi ne ọ ru lẹ enẹ ladian vbe idagbo agbọn wẹ gbegbe. A miẹn emwi ne ọ ru lẹ enẹ ladian vbe idagbo agbọn wẹ gbegbe. Ugha ugha o, ọ kha wẹ vbe odaro la unu wẹ emwi ẹse o. Ugha yi se o, ọ kha wẹ vbe odaro la unu ye gbe ẹse. Emwi gha bẹghe wẹ, u ke wa mwa kpokpo wẹ ne u ghe gbe ẹse o. Emwi gha lọghọ, u ke wa mwa siẹla ne u ghe gbe ẹse o. Ukpẹso wọ udian ne ọ rhie kuẹ, ne u ghe gbe ẹse. A gha kudia gbe egbe, rhie ẹtẹ ovbi tẹndo. Ama ọmwa ghi mina miẹn ọmwa o. Ẹ ya yo mu ọmwa zẹ, ọ gha sẹghe o, ọ khian rinmwian. Wa miẹn amẹ ta ni ma gba ta vberriọ. Osanobua kpa ẹre ne ọ sẹ. Ọrọ vbe itẹn ukpo ne erha ọmwa gbe o, ẹghẹ bọ ọmwa. Ata vbe itẹn ukpo ne iye ọmwa gbe o, ẹghẹ. Tama mwẹ rhọkpa. Tama mwẹ rhọkpa. Awọ na ka ẹwu nọ. Tama mwẹ rhọkpa. Vbene a ghi ye na nian, iye gha ru nẹ o, ọ do gha lọghe emọ. Emwi ne erha ru, emwi ne iye ru, ọ ghi kpokpo emọ o. Iye wọ gbe mwẹ. Iye wọ gbe mwẹ. Iye wọ gbe mwẹ. Iye wọ gbe mwẹ. Iye, iye. Iye. Owe, mi wẹ. Egbe ne ọ na vbe sunu ta wẹ. U ma ta kẹkẹ ni a di. Iye wọ si amẹ ne ọ si ọni. You are the cause of their problems. Wọ si amẹ ne ọ si ọni ye. Iye. Wọ wa sẹ de khian, wọ wa sẹ mu yi wẹ na iye. Ẹ o. Amama rhie obọ lele, vbene ọ ke gbe uwẹ la ẹguẹgbe, iran vbe biẹ, erriọ khian vbe a ye. Ọ khẹke na wa ru, wa kpaegbe na lele. Brother, la ọ. E manipulations nọ, emwi iran, emwi ne ọ wa sunu dee nọ. Eh? Foundational problem ẹ wa nọ. La ọ, support ẹ. Manipulations ẹ nọ. Iran gha manipulate vbe ẹka na, ọvbokhan kẹkẹ ọtiọnrẹn. Iran ya wẹ rhunmwuda emwi na ne iran ma kpokpo ẹre wa. Eh? Iye iran, ọ wa la rre. Vbene wa bẹghe emwi ni, a wa leru, a wa break yoke. A foundational problem ni, ọ ghi lọ iran na. A ma na vbe solve the problem ya, emọ ne iran khian vbe biẹ, ọvbokhan kẹkẹ ọtiọnrẹn. Same thing will continue. God forbid. Stop. Because of God, I want to err is human and to forgive is divine. Dọni, Iyabo, ṣùgbọ́n ọkpa nọ, a marriage now. It's over between us. Yes, I'm Hey! No, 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 no. We, brother, I respect you. It's over between us. Egbe, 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 egbe. It's okay. Everywhere now. Oh, Baba. Egbe, egbe na. Eni Jesu. Amen. Eni Jesu. Eni Jesu. Baba ne Baba. Ma mu igie owa na ye ọmwa obọ. Rhunmwuda u gha re ebe ne ọ wan, wẹ emwi, ọ, emwi na mu ye ọmwa obọ. Ne u sẹtin ru, Baba ma na do wẹ family na. What? Amen. Baba, ne u gba ru. Doctor Wakai. Ne u gba ru iran. It's okay. Hey! Iwu. Jesus. God. Jesus. Oh, Jesus. Hey! Hey! It's okay, it's okay. Hey! Okay. Ovbi ẹnọ. Oh, Baba. Jesus, ọna ita si na wẹ na le ru. Rhunmwuda emwi na na nọ khian na. Ọ kẹkẹ na wa. Oh my God. Ẹ na so wa dia le ru, ẹ na so yi. Ọna aro bọ kẹkan. Na le ru rhunmwuda emwi nọ khian na ẹ ma. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh. Ọna ita ba, ẹ na wẹ na bọ nẹ. Baby, no see. Oh my God. Iye wa ẹ ka ka ye o, ka ko wa wa o, wa la mu wa ya. Iye wa ẹsẹ o. Ovbi iye mwẹ ne iye mwẹ, ovbi iye mwẹ ne iye, ovbi iye mwẹ do. La ovbi iye, gia gha wa emwi ne egbe, sagiẹn ọkpa ma ghe. Gia gha wa emwi ne egbe, ne a ghẹ do fi dọ o, ne a ghẹ do rro. Gia wa emwi ne egbe, ne a ghẹ do fi dọ, ena ma o. Evba i ru na, una na ghi ma. Emwi na wa ne egbe, ọ ma kẹke na wẹ o, ena ghi ma o. Ọ rhia eni, te ọ rhia ẹgbẹ, te ọ zagha ẹgbẹ o. Ọ rhia eni, te ọ zagha ẹgbẹ, ọ si okhuo esagiẹn o, la wo. Ukpẹso vbe agbọn, emwi gha sunu, a ghi ghe gbe ẹse o. Ukpẹso vbe agbọn, emwi gha sunu, a ghi ghe owa ghe. Do wa ye, do yọ kede, a ghi ghe gbe ẹse o. Ivbi Ẹdo ne usokhuo, wa ya bẹghe nẹ ghẹ kha, imẹ nọ ovbi uwa, ọse uwa, ọse uwa. Ẹvbo ma ne ovbi Iyilẹ, AKA Ọdiguẹtuẹ first daughter. Yes, so, dọmwa ne ọ gu mwẹ rre emwa, brother Austin Nice Oviebo, irẹn play lead vbe film na ne ima wa da finish na. I khian nọ ẹn kherhe, ne ọ ta ẹmwẹ kherhe kpẹn, ne ọ kan film na ne ima wa da finish na. Ah, well, Ivbi Ẹdo ne usokhuo, mẹ ovbi uwa, ọse uwa, ọse uwa, Austin Nice Oviebo. Mẹ ọ vbe act vbe Ikue Eternal. You see, production na, ọ nọ wan nọ. Kevbe wẹ, mẹ ne ọ wa vbe play the lead in film, mẹ wa vbe enjoy role ne ọ wa vbe play in film na. You see, I mean, mẹ ne ọ play role na, I wa vbe enjoy the role. And the film na, a film ne ọ khẹke wẹ Ikue Eternal na ne ima odaro fo na. Ikue Eternal ne ọ khẹke wẹ ne uwa ya, ne uwa mudia khẹ, ne uwa ghẹ miss, ne uwa ghẹ ẹre, rhunmwuda wa gha ghẹ ẹre, ọ rhie ewanniẹn kakabọ ne ikhuo eso, ne iye eso, ne emwa ni bu ne ọdọ eso, ne ne ọ vbe a wẹ wẹ maybe iye iran, ọ iye, ọ kpokpẹ, ọ vbe ẹre, kevbe wẹ ọ vbe emwi eso ne a ru ne ọ lele irẹn, irẹn eso ne ọ lele iye, lele erha, ne emọ do a, ne ọ lele iye, lele erha, la egbe ọmọ, ne emọ ma rẹn, okiekie gha rre, vbene a ma na zẹ vbe ẹghẹ ne ọ na sunu ẹghẹ nii, ọ do gha sunu da iran, ẹghẹ na vbe odaro agbọn. So, iye ọmọ kevbe erha ọmọ, wa gha ru, wa gha ru emwi, wa na ru ẹre, wa lahọ. Wa ta ladian. Wa ta ladian, wa zọ ẹre, wa gie do gha fẹtẹ. Lọghe emọ. Biẹ, ne do gha lọghe emọ ne uwa biẹ, ọni nọ kẹke. Ena do gha ru ẹre, ru ẹre. Aro eso, aro eso nian, iran ma vbe yayi wẹ, ukpẹ eso, emwi ne iran ka vbe ru ra, emwi ne erha iran vbe iye iran ru, wẹ ọ te a lọghe emọ. Iran ye esọsi ya gu ẹre, vbe a lọghe. Ọ ghe ne ma ta wẹ, give what belongs to Caesar to Caesar. Ẹ wẹ emwi ne a ru a o. Emwi eso rrọọ, elele eso rrọọ na lele ẹdẹ, na na miẹn wẹ a gha ruẹ vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre, ọ do gha fẹtẹ. Ẹ ma ta wa nọ, ọ do gha lọghe emọ. So, ẹ na wẹ wẹ a do wẹ na so do mu church, a do mu ẹguae aro. Wẹ ne ọ wẹ ye church, wa ya kosa wẹ, wẹ gele kosa wẹ ẹse, wẹ gele vbe water ni. Wẹ na do wẹ emwi ne ọ sunu, emwi ne ọ kpẹre, ẹghẹ na nian, a ma zẹ vbe ẹghẹ ni, ọ do gha lọghe emọ nian. Wẹ wẹ church, ẹ wẹ khian ya, ẹ do ya wẹ, do ya zọ ẹre, ẹ i nọ kẹkẹ. Ẹ wẹ, iye uwẹ ne uwẹ, ke iran zọ ẹre, ẹghẹ do gha lọghe emọ. Rhunmwuda wẹ gha ye church, wẹ tobọ uwẹ, wẹ ma vbe gbe emọ da Osanobua. Ekọn ọkpa nọ na, eva vbe conquer, wẹ ma vbe gbe emọ da Osanobua. Wa na sẹtin wẹ, iye ọmọ kevbe erha ọmọ, wa gha wẹ vbene ẹre, wa gha zọ ẹre, ẹghẹ gha lọghe emọ, ẹghẹ gha lele emọ khian from generation to generation. Wẹ sẹ, emwi ne ọ vbe uwa, ọtẹn uwa, ọse uwa, Austin Nice, Wa ya wẹ sẹ, wa bẹghe vbene ọtẹn ima ta ẹkpan, ọ wẹ a gha ru emwi lẹ ẹre ne a gha ta ne a gu ẹre rhunmwuda emwi eso vberriọ do gha rhie ẹmwẹ ne ọ bu odaro. Ẹhẹn, mẹ na vbe rhie ọkpa ba ẹre na wẹ ọ khẹke emọ gha a na biẹ ọmọ okpia vbe okhuo, iran na ku ikun eso, ọ khẹke ne a rhie aro lele iran. Rhunmwuda, iran tie generation ni ma ye na, iran tie jet age, computer age. Ọmọ emwi ni biẹ ka ghi ghe. Ọmọ ne ọ ma sẹ 18 years, a de phone ye obọ, e phone ne ọ gua, ne iran tie iPad vbe ebo. Ọ ya watch emwi ne ọ rhirhi a khin, a miẹn ọvbe ebo, a vbe miẹn ọvbe tian. A vbe emwa eso, iran wa biẹ emọ, iran ye ovbi iran wa muẹn rria. Iran wa de, emwi ne ọ ma sẹ ne ọ lo, ọ wẹ, I miẹn ọvbe ẹdẹrriọ, ọmwa na wa di moto ne ọ gua na mu ne ọmọ ne ọ ma sẹ 6 years. Ọ wẹ te ọ wẹ birthday. U ma understand? So, egbe emwi vberriọ, ẹ te ma. Sokpan ọ ma sẹ ẹghẹ ni, ọ ma sẹ emwi, ẹghẹ biẹ. Ọ sẹ ẹghẹ emwi a ke wẹ. Ọ ni do wẹ vberriọ ni, a na do a lọghọ ọmọ ni, a do a rẹn ke ne ọ lare. Vbe a yọ na kha, ọmwa, ọvbo na biẹ ọmọ, okpia vbe okhuo. Ẹ bi iran vbe ọre ma. You are disturbing us o. U na biẹ ọmọ, okpia vbe okhuo, ẹ gi iran vbe ọmwa kpa vbe ke ne iran sẹ, u do mu gha ọnọna nẹ. Ẹhẹn, de wa rhie aro lele iran rhunmwuda emwi ne ọ ghi sunu agbọn na wegbe. Esu wa ladian ne ọ ya rhie ẹmwẹ yọ ọmwa obọ. Ẹhẹn. Abi? Ya aro lele emọ. Kakabọ. Ya wa ghi ọtiọnrẹn nọ. Ọtiọnrẹn nọ. Ẹ o. Emwi ne ọ khẹke nọ, ne erha ọmọ ye ọmọ gha ru, na gha rhie aro lele emọ. Kakabọ. Wa miẹn emwi ne ọ susu ye ọmwa aro, zẹgiẹ lele, ne emwi ẹre ya rria, rhunmwuda ọtẹn ẹre iran khin. U gha khama wẹ ọtuẹn na khin, ya ghe boyfriend wẹ aro eso, brother eso a wa rre. Ọ wẹ, boyfriend ovbi mwẹ nọ, ọmọ ne ọ ma sẹ 2 years, ọ wẹ mu ẹre, ọvbokhan nọ. Ao, igbe vberriọ ma. U dọn ọvbokhan nọ, ọvbokhan nọ. Ọ mwẹ emwi eso ne ọ ru, ọ na susu ye aro, ẹ ghi khama iye, ọ wẹ iye ka tie boyfriend ẹre nọ, boyfriend ẹre nọ. But ọvbokhan nọ, a ya mu emọ rria. Ọtuẹn na khin, ọtẹn erha na khin, ọse ima na khin, okpia na, ọse erha nọ, ọ rẹn relationship ne ọ rrọọ. You understand? Ya gba, a gba ẹwaẹn niẹn, ne iran ru ẹre. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa ya wẹ ẹse. Ẹhẹn, wa lahọ, wa mudia ke film na, wa vbe ra iye emọ, wa kpa ghe, wa vbe ya wẹ ẹre. Yes, iruẹ emwi ne ọ khua, ẹ ku eta na khian khama uwa. Ẹ, wa vbe tobọ uwa, wa vbe ghẹ, wa vbe miẹn emwi vbe khama uwa na. Wa vbe do wẹ, vbene ima vbe ya wẹ, emwi ne ọ khẹke ne erha ọmọ, iye ọmọ. Wa ya wẹ ẹse, Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa ya support ma, Osanobua deba uwa o. Wa ya wo, wa ya wẹ ẹse. Wa ya wẹ ẹse, ọba tọ kpẹre, isẹ. Wa ya Osagie o, ẹ a zẹ do ma vbe zẹ ẹse ba na. Ovbi iye mwẹ ne iye mwẹ, ovbi iye mwẹ ne iye, ovbi iye mwẹ do. La ovbi iye, gia gha wa emwi ne egbe, Osagie ọkpa ma khin. Gia gha wa emwi ne egbe, ne a ghẹ do fi dọ o, ne a ghẹ do rro. Gia wa emwi ne egbe, ne a ghẹ do fi dọ, ena ma o. Evba i ru o, na u na, na ghi ma. Emwi ne a wa ne egbe, ọ ma kẹke na wẹ o, ena ghi ma o. Ọ rhia eni, te ọ rhia ẹgbẹ, te ọ zagha ẹgbẹ o. Ọ rhia eni, te ọ zagha ẹgbẹ, ọ si okhuo esagiẹn o, la wo.